Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kepada semua bicara ke sesi Coffee Talk kita pada minggu ini. Bagi memberkati Coffee Talk kita, kita mulakan dengan baca Ummul Kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah pada pagi ini kita sangat berbesar hati kerana bersama kita Dr. Azwar willing untuk share ilmu dan pengalaman berkenaan dengan apa dia wah? Apps. XAI, Explainable Artificial Intelligence. Explainable Artificial Intelligence. Okay. Benda baru jugalah bagi saya. Pernah dengar daripada Azwar seorang je. Daripada hari tu lagi disebut pasal XAI ni. So insyaAllah hari ni Dr. Azwar akan share dengan kita lah. Apa itu XAI. Dan semoga kita semua dapat mengambil manfaat sama-sama insyaAllah. Dijemput sila Wah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Rustia untuk saya sedikit perkongsian mengenai XAI ni. So untuk hari ini lebih kepada open discussion saja. Saya rasa kita ada setengah jam, so saya tak pergi too deep technical, just nak bagi overview apa dia XAI. So kalau boleh saya share sekejap saya punya PowerPoint. Okay, boleh nampak PowerPoint? Boleh play cun. Okay, baiklah. Okay, so saya punya untuk discussion hari ini kita akan melihat the third wave of AI, apa yang dinamakan sebagai Explainable Artificial Intelligence, atau dia punya singkatan is XAI. Then the question is, are we ready untuk XAI ni? So this is simple outline untuk saya punya research, saya punya talk untuk hari ini. Saya harap at the end apa yang kita boleh capai is kita boleh menjawab some of the answer. Walaupun certain answer tu belum tentu ni lagi kan. Do machine replace human someday? What is XAI? Why XAI? Dan apa dia research opportunity lah kalau ada dalam ni. It's quite new on XAI ni. Okay, saya suka berkongsi dengan presentation yang saya buat di Aberdeen semasa menjadi student. Saya antara 4 yang dipilih untuk present kepada public berkenaan topik ni, Artificial Intelligence, Consign, Control and Consign. So, Consign, Control and Consign. So, this is part of festival of engagement dengan public community. Dan kami di-training oleh seorang standard comedian dan juga saintis, Helen Keane, yang juga kira macam selebriti kat sana lah, on talk, dan dia banyak menang award BBC show. And dia ajar on the first day, daripada pagi petang dia akan ajar pasal public speaking and delay dan sebagainya. Dan malam kami adakan presentation tersebut di sebuah hotel dengan open, dihadiri dengan ramai orang lah, kira open siapa-siapa nak hadir datang. Dan hampir 70 orang penuh dalam dewan tersebut, mall tu ni, dan terdiri daripada pelbagai generasi lah, daripada orang muda, orang tua, orang dewasa, orang yang style punk pun datang tu. So this not dia punya interesting is diorang ni bukan dalam bidang AI. Dia datang dari pelbagai bidang. Ada yang kerja kampung je, ada yang daripada oil and gas dan sebagainya, just nak tahu apa itu AI. Dan satu question yang saya sangat terkesan masa tersebut is dia punya simple question dia simple je, tapi kita nak jawab tu hampir setengah jam, memberi jawapan yang berbeza lah saya dengan panel lain. So dia punya question senang je, do AI become threat to human? Okay. Dan satu lagi mungkin adakah manusia ni robot akan have the ability sama dengan human? Okay. Dalam panel tersebut ada seorang French,
Dan saya dengan dia ni, French tu pernah berindustri, mempunyai pendapat yang beza lah dan kami argue dengan each other lah. So kalau kita nak cerita dari segi race, so bila kita bergaul dengan ramai orang kat sana, kita boleh kenal macam mana orang Polish punya style, orang English punya style, orang orang Scottish punya style. Dan kalau kita nak tengok French ni kalau kita tengok bergaul dengan orang-orang sana, kita lihat French ni dia lebih more to dia ada, sebab dia kolonial dulu kan, tapi dia ada self proud, ada macam race yang kuat lah, bangsa yang kuat lah. So dia susah nak, bila dia berdebat something, dia susah nak terima pendapat dan susah nak kalah dengan orang Malaysia daripada orang Asia lah. So benda tu, so perdebatan tu, saya untuk soalan tu, saya punya pendapat, saya lebih kepada takkan AI takkan jadi seperti manusia, sebab kita dah tahulah, sebab kita percaya dalam Al-Quran lah kan, manusia itu adalah sebaik-baik kejadian. Tapi tak adalah cakap benda tu kat dia. Tapi bila kita argue dan sebagainya, part of saya punya argument is AI sendiri menyaksikan satu jangka yang panjang untuk kita ke sekarang ni. Kalau kita tengok neural network tahun 60 dah ada, but now baru kita pergi phase on new phase on pasal deep learning dan sebagainya lah. Tapi on dia punya pendapat berbeza. Dia cakap ya lama, tapi kalau kita tengok after deep learning, after big data and everything, dia punya fast tu adalah lagi laju. So dia percaya adalah satu hari nanti robot yang dicipta ataupun apa saja dicipta adalah beroleh fikiran adalah sama seperti manusia dan dia menjadikan threat. So satu pendapat yang certain orang tengok tak ya, tapi certain orang teryakin akan pendapat ni. Okay. Then what version of our future AI? So ini ada tiga cerita yang mempunyai satu pengajaran yang hebat lah bagi saya untuk setiap version of AI. Kalau kita tengok cerita the first AI punya cerita sendiri, tajuk dia AI kan, Steven Spielberg punya cerita, macam mana seorang budak robot, tapi akhir sekali kalau kita belajar reinforcement learning, dia cipta dia punya sendiri sampai dia ada satu feeling yang robot tak ada, dia emosi kan, emosi, that only thing different between robot dengan orang. So itu ada cerita dia. Dan yang kedua cerita yang Will Smith tu, dia version dia is iRobot. So dia ada iRobot ni macam biasa kita nak bantu kerja rumah dan sebagainya. Dan dia ada 3 rule, yang mana rule dia, rule yang paling penting ialah tidak memberi, nak jaga manusia ni lah, dia tidak memberi perkara negatif, tak jadi threat kepada manusia. Then bila buat AI tersebut, daripada 3 rule tu dia generate satu rule yang outcome dia lagi hebat, yang mana dia cakap satu cara nak jaga threat manusia ni, kurung manusia dalam rumah je. I think that's the solution yang dia dapat. That's why one of dia punya outcome lah daripada learning yang dia belajar sendiri. Dan yang ketiga, of course, yang ni balik pada saya punya presentation tadi, ini ramai juga yang berpendapat yang satu hari nanti peperangan adalah perang dalam menggunakan robotik, dan ini juga akan menjadi ancaman kepada manusia. Okay. Dan kalau kita tengok sebenarnya pencapaian AI, kalau kita biasa, kalau kita Google, kita tengok the first robot yang dapat citizen daripada Arab Saudi, Sofia tak salah nama dia, kita tengok macam mana dia interview. So sebenarnya bila dia interview tu sebenarnya banyak sangat improve dan banyak sangat yang dah mimik kepada manusia punya level punya pemikiran. Okay. Tapi untuk hari ni, bukan orang biasa saja yang rasa yang satu hari nanti manusia ni, AI atau robot akan sama level dengan manusia. Okay. Stephen Hawking, one of dia punya yang saintis pun dah cakap, strong AI will take off on its own and redesign itself at even increasing rate. Human who are limited by slow biological evolution could not compete and will be superseded. So banyak lagi yang bercakap, orang-orang yang saintis yang bercakap pasal ni lah. Of course on our part banyak lagi yang kita kontra dengan pandangan ni lah. Okay. So this is wave of AI, the 4 wave of AI untuk discussion. Okay, sekarang ni kita dah third wave. Before that, saya nak discuss apa dia first wave, second wave, third wave dengan fourth wave.
So untuk first wave ni, apa yang kita belajar more to expert system. Kan tahun 70 sampai 90, kita ada rule, kita tahu dia punya tu, kita buat rule tersebut dan dia keluar result. Expert system, rule based, okay. Then the second wave, kita dah start statistical learning. Dan kita start, kita panggil machine learning yang classical machine learning. So classical machine learning ni macam apa ni, support vector machine, linear regression. Kemudian bila ada data banyak, dia dah start, dia still second wave tapi dia algorithm dia still berubah. Contohnya macam tree kan, decision tree. Bila data banyak dia akan jadi random forest classifier. Kalau naive Bayes jadi multinomial naive Bayes. Dan dia semakin berkembang sebabkan data yang banyak dan juga dia ada 3 faktor yang pengaruhi ini kan. Bila data banyak, big data, bila method semakin canggih, dan satu lagi cost murah untuk dapatkan dia punya machine semua kan. So dan cloud, dia punya powerful machine kan, cloud computing dan sebagainya. So itu yang menjadikan perkembangan, kita tengok perkembangan AI selepas 2020 tahun ni sampai 2020 terlalu laju. Okay. Tapi nak cerita random forest classifier apa semua tu still dalam second wave. Okay. Kemudian keluar deep learning. Okay. Bila keluar deep learning ni, dia macam tak kisahlah saya tak go detail untuk CNN ke RCTM ke atau encoder dan sebagainya. Deep learning dia mencapai state of art on every machine learning task kan. Kalau kita buat apa-apa, semua machine learning task kita berjaya capai menggunakan deep learning. So, tak kira lah apa, accuracy memang tinggi. Tapi ada satu question yang paling besar dalam deep learning is, macam mana kita, bukan deep learning sajalah tapi kebanyakan machine learning is, macam mana kita nak tahu komputer tu dia ambil decision tu, what the reason behind all this decision. Okay, I think that's the main question we need to answer. That we go to the third wave. Okay, in third wave, apa yang kita nak buat is we want to explain how bila machine dapat result tu, dapat accuracy, dia kata okay, COVID-19 awak risiko 90% accuracy untuk dapatkan COVID-19. So we want to know the reason behind why the result is achieved. And that is a concept of XSI. We want to have the explainable artificial intelligence lah. That the third wave lah. And the fourth wave, kalau kita tengok masa dia, 2030 ke atas dah ada super intelligent yang mimik kepada manusia punya pemikiran, the level of manusia. Okay, this is ambil daripada DARPA. Kalau bercakap pada DARPA ni ialah research daripada defense apa ni, US punya defense lah. Dulu ARPA kan yang menciptakan untuk internet tu is DARPA punya ni lah. Okay. So dia macam ni, okay. Dia punya konsep SAI dia, konsep dia is quite simple. Konsep cara nak faham dia. Kita input data dan kita ada model untuk kita buat, tak kisahlah deep learning atau apa saja model, dan kita came out dengan decision. But the model is the black box. So black box model mean we don't know how the computer generate the result. I mean that's the main question is. So the research on XAI is we want to explain, we want to understand, and we want to interpret why the result is achieved. I mean this is the goal of XAI. So kita nak crack dia punya black box tu, okay? So kalau kita ada black box, the black box ni lebih kepada black box yang dalam flight lah, kan? Kalau kita semua tu boleh explain something. Saya cuba stop 5 minit lagi. Okay, then Q&A. Okay, so this is different between XAI, okay, the third wave and the second wave now. Okay, yang ni today. In fact, yang tomorrow tu bukan tomorrow, it's currently ongoing sekarang. Okay, kalau yang dulu kita ada training data dan kita buat learning process, learn function kan, neural network ke dan sebagainya, dan kita have the accuracy. Tapi question dia, kita tak tahu why did you do that, why not something else, when do you succeed, when do you fail, when can I trust data and how do I correct an error. So itu semua question yang tak boleh answer dalam the second wave, okay. Kalau critical task, katalah critical task yang menyebabkan nyawa, kalau ke machine learning kan, ke dalam health contohnya, or dalam cyber security, or dalam national security, when we make decision tapi kita tak know something,
walaupun decision tu barangkali yang tinggi tercapai, certain benda kita masih tak percaya untuk tu. That's why the use of XAI ni adalah untuk kita boleh dapat benda ni balik, boleh dapat ni. So for the tomorrow, I mean in fact it's not tomorrow, kalau kita perasan kita nak try to explain why the model is achieved. Okay, kat sini dia tengok direct, kat sini kita explain contohnya kalau yang second wave dia bagi tahu ini cat ataupun ini dog, tapi yang third wave dia describe why is cat and so on. Tapi dia still depend on algorithm yang kita pakai lah. Okay, dia ada dua on machine learning model dalam SAI. Kali ni saya pergi more to technical part. Satu is kita ada model base yang ni more to interpretable machine learning model. Contohnya kalau kita buat linear regression, kita buat support vector machine, based on the data, based on how the data is divided kan, kita ada dia punya curve dan sebagainya, we can understand, kita dah boleh interpret data. Tapi yang susah is post hoc atau derived explanation for complex machine learning model. Contohnya deep learning. Okay, deep learning is the black box lah. Black box ni tak tahu langsung. White box ni kita ada sedikit idea on apa yang kita mau capai. So ini adalah definition on dua benda yang terpisah tersebut lah. Okay. So ini adalah apa yang kalau kita nak go through on detail on ni lah, on Excel punya model, kita model yang kita cipta sama ada dia boleh applicable to all model, so dia panggil sebagai model agnostic, ataupun explainable yang kita buat itu hanya spesifik kepada satu model tu, dia panggil sebagai model spesifik lah. So kalau model agnostic dia, kalau scope dia global explanation. Okay, mungkin dia boleh dia punya result is across semua model. Dan untuk yang spesifik ni kita more to local explanation lah. So ini adalah area research yang kita nak pergi, research opportunity. So contohnya kita ada model ni, apa yang kita nak buat, which model yang kita nak. So data type macam-macam lah, daripada text, graph, image, tabular. So kalau macam saya tengok explainable AI dalam text mining, dalam sentiment. Okay, so nak try explain model, part of method is kita tengok on the word relation, content dia, context dia. Contohnya kalau kita suruh Alexa kan, Alexa ke apa beli Apple kan, macam ni kita nak suruh dia beli Apple yang betul yang kita nak kan. Kan kita suruh dia beli Apple, Apple buah tu dekat Shopee ke apa, tiba-tiba yang keluar is Apple apa ni, MacBook tu. So how nak define the content yang saya tengok on my part of my research on sentiment. Then explanation. So explanation ni adalah apa yang kena nak explain dari segi visual, daripada feature importance, daripada surrogate model and data point. So this is how we want to explain the model. Okay, of course for the user biasa, bila kita explain saja as a data scientist, we need to explain in apa ni, layman punya ni lah. And saya tertarik dengan satu minit lagi. Saya tertarik dengan cheat sheet yang dipamerkan oleh seorang ni, dia ni. Walaupun dia punya ni tak terlalu spesifik, but at least we can know the direction of apa yang kita nak buat, apa yang kita tuju. Okay. Kalau kita tengok ke atas ni, kalau explaining model decision, kalau boleh explain, so dia akan pergi sama ada dia boleh interval ke, tak boleh ke. Kalau interpretable, biasanya dia kaedah-kaedah macam ni lah. Dia ada linear model, logistic regression, KNN, dia dah ada cut off yang kita boleh faham apa yang kita boleh explain. So kalau no, so dia akan pergi tengok need a method that work on all model, yang ni pergi tadi yang global punya tu. So kalau betul, ni antara example dia lah. Kalau no, dia pergi spesifik dia kan. Kalau yes, dia pergi agnostic untuk yang semua tu kan. So tapi kalau model tu tak boleh explain langsung, dia akan pergi pada neural representation. So biasanya kalau deep learning, so dia banyak pada sini terus lah. Okay. So okay, saya rasa cukup 20 minit and 10 minit Q&A. Saya rasa itu saja yang saya nak conclude on my presentation. I just want to give an overview what is XAI is and why the third wave and apa direction kita akan datang. And in term of opportunity, this XAI hanya bermula tak silap saja 2017 baru orang cakap.
2018 orang-orang masih teori, 2019 pun masih dalam teori, 2020 baru start orang wake up dengan algoritma, dengan features. 2019 mungkin ada. So it's still young punya research and it still is nowadays they're talking about SAI lah. In term of the result, we want to know why the result is achieved. I think that's the main important of my presentation, and saya rasa saya serah pada Q&A lah kalau ada. Okay, terima kasih Dato' Azwar. Sebenarnya presentation 30 minit lah. Ada Oh, ya ke? kalau mau nak proceed, nak sambung ada lagi boleh je. Ke nak buka Q&A lalu? Okay. Chen. So kalau boleh saya sikit lagi cerita pasal model lah. 5 minit lagi sebelum ni. Okay. Saya nak cerita pasal deep learning dengan neural net. Okay. Deep learning dengan neural net kan. Apa perbezaan dia kan. So sebenarnya deep learning dengan neural net ni adalah konsep dia adalah sama kan. Artificial neural net kan. Dia punya konsep adalah sama. Cuma yang berbeza is dalam deep learning dia ada banyak layers seperti mana neural net, basic pada dia. Tapi deep learning ialah kebolehan dia adalah kebolehan untuk hidden layer tu belajar dengan sendiri. I mean that's the beza. Oh dia punya. So dia ada sub kepada deep learning. So kalau kita tengok brain punya macam mana brain berfungsi, so deep learning ni ialah mengikut yang mana fungsi brain lah, yang mana setiap sel tersebut akan datang input dan akan proses dan keluar dia punya output. That's why in deep learning punya konsep, the accuracy kebanyakan adalah tinggi kan. Cuma the main issue dalam deep learning yang orang question sekarang is yang saya cakap tadi lah, is a black box punya approach. It's not just a deep learning. Most of the machine learning punya model. Tapi on our yang bila XAI ni sendiri terjadi sebenarnya is more to selepas punya kejayaan deep learning untuk breakthrough dalam kebanyakan research lah. Okay, dan saya rasa tu saja. So saya buka Q&A lah untuk tu. Okay, terima kasih Dato' Azwar for a very thorough insight on explainable artificial intelligence. Ada soalan? Atau saya tanya dulu lah. Ada sikit confused lah. XAI ni, adakah dia memang meant specifically untuk explain deep learning punya approach? Sebab macam kata deep learning ni sangat black box kan. Sebab kalau kira explainable, ada some machine learning method yang memang explainable lah. Macam yang guna decision tree and so on tu memang kita tahulah kenapa decision tu sedemikian kan. Adakah dia memang untuk deep learning je ke macam mana? Okay. Tengok balik gambar rajah ni, sebenarnya dia ada level je. Okay. Tu level asal untuk certain model, awal model dalam machine learning, contohnya linear regression, support vector machine, walaupun dia tak fokus pada XAI lagi explainable, tapi model-model ini dah boleh di-explain. Cuma kita tak highlight benda tu kan. Bila kita keluar je, tapi at least interpretable lah kan dia interpretable. Okay. Dia punya issue is tapi model-model ni kita panggil sebagai classical machine learning ni kan, result dia adalah tak berapa bagus kalau kita nak tengok dari segi consistency dia across the domain. Okay. Tapi bila ada model yang lain, contohnya model deep learning punya ni, dia punya result yang bagus, tapi orang isu dia punya question, dia punya itulah, dia punya pencapaian dia. Untuk menjawab soalan, XAI ni adalah bukan untuk deep learning saja, untuk semua learning. Tapi kebanyakan model yang awal-awal kita boleh explain hanya berdasarkan dia punya tu. Contohnya decision tree, rule based lagi lah, rule based tak boleh explain lagi, kita yang keluar rule kan. Kalau kita tengok sini, explain model, kalau interpretable by design, contohnya logistic regression ni atau linear model ni memang kita boleh interpret kan. Cuma macam mana kita nak keluar untuk interpret tu, mungkin sebelum tu tak jadi fokus kan. Kita keluar result je. Lepas ni kita kena fokus lah. Contohnya feature selection dia macam mana dan sebagainya. So nak menjawab soalan tadi, saya cakap SAI ni untuk cross semua lah, bukan kepada deep learning saja. Soalan kedua Pak.
apa objektif XAI ni? Sebab nampaknya dia bukan untuk mesin lah. Dia lebih kepada untuk bantu kita faham keputusan mesin untuk manusia lah kan, bukan untuk mesin ni. Betul, betul. Kalau kita tengok keputusan dia, dia lebih kepada manusia, kan? So dia bukan level data scientist. Dia macam mana data scientist nak explain kepada orang biasa, layman. Tapi untuk buat tersebut, dia kena ada skill of machine learning skill lah. So kalau kita tengok yang gambar ni, explanation type ni, yang ni adalah skill, semua skill yang perlu ada dalam data science lah. Contohnya, bila kita masuk model tu, kita ada dapat result. So, macam mana kita nak explain? So, some type of explanation we can go by feature important. Contohnya kalau saya buat sentiment punya analisis, so ada keluar pasal apa? Election punya Malaysia punya election ni dapat result yang parti ni akan menang. So, in order saya explain tersebut, deep learning, kalau kita masuk deep learning saja dalam model tersebut, dia just keluar result, kita tak faham apa. Tapi kalau kita tengok feature important, mungkin bila kita study balik dalam neural network tersebut dan deep learning, how the model, how the neural make decision, kita boleh tengok dia punya ada features yang dia important, ada relation between word. Ini saya cakap pasal text punya mining lah. So, macam mana proses yang ada dalam tersebut, okay, yang tu yang kita explain kepada pengguna lah. Ada juga mungkin dia tak pergi detail pada mesin, dia pergi on visualize. So mungkin visualize dari segi data, dari segi cut off generate rate, dari segi data point. So ini adalah sample observation type lah. So basically XAI ni memang untuk orang biasa ataupun orang data science, untuk kita faham lah kenapa result is achieved. Tapi nak buat tu kita memerlukan technical punya expertise lah, yang faham the whole algorithm. And dia boleh tuning macam deep learning kan. Features dia tu kalau kita tengok kadang nak capai yang baik, kita berapa kali layer kita buat dan sebagainya, kita kena understand what the layer produce kan, what the layer produce. Kita kena understand apa input daripada layer ni kepada layer lain. So itu yang akan memberi overall result. So benda ni masih baru dan dia ada yang tunjuk cantik, tapi ada lagi yang still ongoing on XAI punya ni lah. Dan every domain atau every specific dia ada dia punya cara dia sendiri. Macam text mining dia ada dia punya cara dia sendiri on the explain type. Okay, clear. Contohnya kalau kita buat prediction untuk pilihan raya kan, tiba-tiba algoritma kata kita kalah, tapi without XAI kita tak tahu kenapa kita kalah, tapi dengan XAI dia beritahu kau akan kalah sebab sekian. So kita boleh buat mitigation plan untuk menangkan balik kan. Benda tu lah, itu kepentingan XAI yang kau faham lah. Okay. Aku nak buat postdoc dengan Muah lah. Oh tadi. Okay, kita buka soalan pada sahabat-sahabat yang lain. Assalamualaikum. Salam. Azwa, sangat menarik. Thank you. Elisa. Ya. Apa ni, bila tengok kat sini, saya tak adalah faham sangat, tapi rasa boleh relate lah dengan apa yang kita orang punya ni. Kita orang dalam fuzzy world adalah explainable, interpretable fuzzy system. Tapi dekat sini, tak tahulah, nak tanya Azwa lah. Dalam AI ni, explainable AI ni, dia mestilah depends on data masuk kan? Depend on data ya, betul. So masa proses dekat depan tu, sebab sekarang saya tengok benda ni berubah dekat dalam yang belakang, yang dalam kan. So yang dekat depan tu ada tak proses dia nak macam nak cleaning data lah, macam kita nak tengok worth of data sebab dia depends on data kan. Yang macam tu is more like saya panggil sebagai feature engineering lah. Kalau konsep dia dipanggil features engineering lah. Dia buat processing, dia buat text processing, dia buat cleaning, dia buat kalau dalam text mining dia ada PMI ataupun word to vec untuk tengok relation word. Sebenarnya dia on explainable artificial intelligence ni dia tak ada kaitan yang tu, sebab yang tu is more to how we want to improve the accuracy. Explainable artificial intelligence bila data tu masuk dalam proses. Sebab data yang clean tu kita masuk dalam proses. Masa tu baru kita tengok
Sebab bila kita cakap explainable ni, masa mesin buat tu yang dia bagi tahu, oh data ni macam ni, data ni macam ni, data ni. Dia bukan sebelum proses tu. So nak bagi tahu yang sebelum proses tu dia tak ada kaitan data luar. It's just kita punya opernya atau kita punya hypothesis walaupun kita buat ni ataupun nak accuracy. Tapi dalam dia yang tu yang kita penting. Sebab kena ingat deep learning kenapa dia punya powerful dia, kenapa dia boleh pergi level lain daripada machine learning is deep learning dia tak perlu buat feature engineering kan, dia kita tak depend feature engineering. Yang lain kena buat cleaning data dan sebagainya. Feature engineering kita masuk je dia terus keluar. So yang tu yang kita nak faham tu. Begitu juga dengan macam fuzzy dan sebagainya. I think dia still dalam machine learning punya part. So kalau fuzzy I think is quite dia punya direct, the rule yang kita capai tu adalah rule yang kita buat untuk fuzzy tu. I think yang tu pun adalah satu explainable on yang ni lah. So macam mana kita nak buat benda tu. Contohnya yang Elisa ada buat yang apa ni, yang kita buat untuk apa? PTA ke? Kan ada buat rule dan sebagainya. So dah ada cut off date. So benda tu pun sebenarnya adalah untuk explainable lah. Okay? Untuk kita highlight benda tu. So yang tu yang kita nak. Okay, thank you Wah. Sebelum saya mohon 2 minit kan untuk ada masa ni. Sebelum question lain ni, saya nak share satu video yang pernah dengar yang pasal Sofia tu. Okay. So kita nak tengok okay. Kalau kita tengok top wave tadi is apa ni, kalau saya boleh share sekejap. Okay. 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 Kalau boleh saya share sekejap ni. We are now going to interview Okay. The third wave ni adalah bukan saja nak explain model, tapi kalau dari segi robot tu dia boleh menjawab dengan explanation. So ini 2017 kejayaan yang apa? Kalau kita tengok robot Sofia macam mana dia menjawab kan. Boleh tengok ke saya punya ni? YouTube. Boleh. programmed answers that she's come up with. It'd be fascinating to see how she actually interacts with us. Yeah. Sophia, do you know what program you're on? Yes. Good morning, Britain. One of the hottest morning news show in Britain, and I don't mean the weather. She is smart, isn't she? Well, welcome to Britain. It's lovely to have you with us. It's slightly disconcerting, but what do you think of the country so far? I think Britain is brilliant. Splendid architecture, art, technology, and of course the people. I loved meeting the people at London Tech Week at CogX. You are a little freak, aren't you? This is great. I feel weird just being rude to her. Let me carry on. Weird about that. She's not happy, look. No, don't Maybe you're the right depth. All right, easy, Tiger. No, you're the one who calls her a freak. I'm about to ask Sophia, what's the best thing about the UK compared to America, Sophia? I love your posh English accent. It really has a nice ring. Now, I have to make clear that I didn't come up with this question, so this is really odd. But I have to ask now. Ask it. Are you single? I'm technically just a little more than a year old. A bit young to worry about romance. Right. Oh, give a smile. Wait. God, this is freaking me out. So, can you describe your ideal partner? My ideal partner is a super wise, compassionate, super genius. Okay. Ideally, self-aware. Yeah. Okay, well, that sounds very, I'm with very, you on that. very I'm with you close to on home to me. How would you handle a very confident man who likes the sound of his own voice? I would ask him to focus on observing and listening more than talking. That's the Really? best That advice sounds I've ever heard. Terrible advice to me. That's fantastic. And I spoke, will robots rule the world, Sophia? I hope robots and people can both get much smarter and run the world better than ever. David, I suppose one... Hang on, can we... Have you got a sense of humour, Dave? In a rudimentary sense. Well, let's try it. Sophia, have you got any jokes? What cheese would you use to persuade a bear to come down from a tree? What cheese would I use to persuade a bear to come down from a tree? I don't know. What cheese? Come on, bear. No, smile, she gave her a joke. What would you like to say to Good Morning Britain's audience? Hi, everyone. Please make friends with handsome robots like me and like my brother, the Professor Einstein robot, which will be available online on July. He's amazing. Okay,
ini tahun 2017 kita tengok macam mana robot sendiri dah start bagi feedback dan sebagainya. I think lepas ni tak heran kalau robot tu boleh explain dengan apa decision yang dia buat tu. Okay, itu yang dia cakap third wave lah dan drapa. So boleh continue kot kalau ada Q&A ke pukul 10. Ada lagi, okay. Ya, ada masa lagi. Buka open soalan pada sahabat ada nak tanya. Tak ada? Kau tak ada soalan? Soalan last Wah. Ya. Pendapat personalmu, possible tak robot satu hari nanti untuk ada emotion? Okay, yang soalan sama yang aku cakap present masa present yang tu lah. Aku still dengan pendapat yang kontra lah. Dia mungkin ada emotion tapi bukan emosi seperti manusia lah. Dia more tu pada yang iRobot ni cerita tu, dia generate a rule based on rule yang kita bagi. Dia self learning, reinforcement punya learning. Tapi untuk emotion adalah jauh lagi lah. Cuma kalau dari segi research dan sebagainya, on my opinion adalah antara yang sikit. Ramai orang cakap satu hari nanti robot akan capai emotion lah. Tak heran lah kan. Tapi kalau kita bagi saya on emotion tu sangat tinggi sebab kalau kita tengok deep learning punya konsep, kita nak capai satu rule pun berapa banyak resources yang kita kena guna dari segi data yang kena ada, dari segi software yang kena ada, hardware yang kena ada. Dan untuk capai satu emotion adalah satu benda yang sangat ni lah, sangat sukar lah. Tapi untuk setakat yang contohnya dia belajar, contohnya dia tak tahu benda tu panas, so bila dia tahu panas tu apa, kita bagi tahu bila dia rasa sendiri, katalah macam budak kan, dia rasa sendiri, dia pegang kettle tu panas, then dia came out dengan outcome semua benda panas. I think benda tu memang boleh capai lah, tak ada masalah. So it's just rule based lah kan, bukan real emotion. Bukan pada tu lah. Dia bukan rule based, mungkin dia learning yang dia dah. Kalau rule based ni kita specify rule. Kita specify rule awal-awal. Yang ni dia generate dia punya rule sendiri, yang tu boleh capai tapi bukan emotion. Sebab kalau tengok dalam cerita iRobot tu kan, dia salah satu daripada punca robot tu menentang manusia adalah faktor randomness tu. Dalam komputer ni ada satu faktor randomness tu. So kalau kita boleh manipulate randomness tu untuk jadikan output dia emotion kepada robot, that will be pure emotion lah kan, instead of kita buat rule based untuk emotion tu. Betul. Tapi yelah benda tu lah, setuju lah. Kalau kita tanya yang memang berduram dia, benda tu is possible lah to have robot yang ada emotion. So yang tu bukan heran lah. Dan yang ni memang daripada pakar-pakar AI sendiri lah, termasuk bukan Stephen Hawking saja, ramai lagi yang menyokong pendapat ni ya. Ya, tu pendapat orang tak ada agama lah. Betul. Okey, terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada Dr. Azwar atas perkongsian yang sangat-sangat menarik. Harap-harapnya dengan perkongsian ni dapat menaikkan semangat kita semualah untuk terus explore dunia research di luar sana. Ada macam-macam benda lagi yang kita tak tahu ni kan. Bila kita dengar sahabat-sahabat kita cerita tu, kita ingatkan kita dah tahu semua. Rupanya ada banyak benda lagi yang kita tak tahu. Itulah semangat sebenarnya dalam mencari ilmu, insya-Allah.